Tá gailge agam. Is duine le dá méid ó cúlar na géireach a leirí gailge lífa. Fós bín íle chuoine maidir lei sin. Ceistín daoine méid go minic maidir le mo chumas leirthes gailge. Agus orinthe chuann sé stachar. Má hín roiint bearlóirí fi baggers nó bín éidirthú go bhfuil am anán an teanga a leirt. Dúirt troló mar lína fiú go bhfuil am hijacking an gailge. Ach níl éon checkliste nó categóir hagan le bheith na gailgeoir. Is teanga íon gailge agus tá fáiltearót í a leirt is cuma cén achama cén cúra nó cén dacracha letá airt. Sílam go bhfuil mar sampla den gailge níu aimsethe. Glún de gailgeirí go tá chur le teanga chun cín ar slite nuacha aimsethe agus saolaíocha. Déir raid daoine anolacha go bhfuil sí marmh, agus léir go bhfuil siad sin ina gula. Fechtí po caithear maíach líofiú agus na méid feachta sí na gailge agus indachtaí ar táir siúil, tá sí do chreite. Tá gailge beo agus leanaí sí ar aim mar sin.